W poprzednim wykładzie pokazałem, jak wzór E0 równa się mc do kwadratu pozwala zrozumieć deficyt masy jąder atomowych. To znaczy pozwala zrozumieć, dlaczego masa jądra atomowego jest mniejsza niż suma mas składników jądra. Następnie pokazałem, jak wyliczyć energię wiązania jądra atomowego, to znaczy energię potrzebną na rozdzielenie jądra na pojedyncze nukleony, to znaczy protony i neutrony. No i na przykład dla jądra helu 4, składającego się z 2 protonów i 2 neutronów, może zrobię rysunek. Mamy proton, neutron, neutron, proton, to jest jądro helu 4. Energia wiązania dana jest następującym wzorem. Energia wiązania równa się 2 razy masa protonu, dodać 2 razy masa neutronu, odjąć masa jądra helu 4 i to wszystko razy c do kwadratu, gdzie c to jest prędkość światła. I to jest w przybliżeniu równe 28,3 megaelektronowoltów, czyli około 28 milionów elektronowoltów. I teraz dla porównania, energia potrzebna na usunięcie elektronu z atomu wodoru to jest około 13,6 elektronowoltów, czyli około 2 miliony razy mniej. Zastanówmy się teraz nad procesem łączenia nukleonów w jądra atomowe. No na przykład mamy swobodne 2 protony i 2 neutrony i one łączą się w jądro helu 4. Tutaj, żeby było jasne, jądra atomowe mogą powstać dzięki siłom jądrowym. Teraz proces łączenia się nukleonów, czy ogólnie proces łączenia się lżejszych jąder atomowych w cięższe jądra atomowe nazywamy fuzją jądrową, syntezą jądrową lub reakcją termojądrową. Przedrostek termo bierze się od temperatury i zaraz to zrozumiemy. No więc mamy swobodne 2 protony i 2 neutrony i łączymy je w jądro helu 4. Może zrobię rysunek. Mamy proton, neutron, neutron oraz proton oraz łączymy je w jądro helu 4. Proton, neutron, neutron, proton. Nie ma tutaj znaczenia, w jaki dokładnie sposób odbywa się ten proces łączenia. Rozumowanie, jakie zaraz przedstawię, jest bardzo ogólne. Więc tak, przed połączeniem masa układu wynosi 2 razy masa protonu dodać 2 razy masa neutronu. To jest masa układu przed połączeniem. Teraz po połączeniu mamy jądro helu 4 o masie MHe. I my wiemy, że masa jądra helu jest mniejsza niż 2 razy masa protonu dodać 2 masa neutronu. Jest mniejsza. A zatem masa po prawej jest mniejsza niż masa po lewej. I widzimy, że w procesie tym znika masa o wartości delta M równa się 2 razy masa protonu, dodać 2 razy masa neutronu, odjąć masa jądra helu. Czyli to jest na początku, a to jest na końcu tej reakcji, prawda? Czyli znika masa. No więc tak, znika masa o wartości delta M. Ale wiemy, że z masą związana jest energia spoczynkowa. No masę po prostu mnożymy przez c do kwadratu. A więc czy w procesie tym znika energia o wartości delta m razy c do kwadratu? To jest pytanie. No i tak być nie może. Energia jest zachowana. W procesie fuzji znika masa i związana z nią energia spoczynkowa delta m razy c do kwadratu, ale w zamian musi pojawić się energia w jakiejś innej formie o wartości delta m razy c do kwadratu. Tego wymaga zasada zachowania energii. No i na przykład w procesach fuzji jądrowej może powstać promieniowanie elektromagnetyczne lub produkty fuzji mogą mieć dodatkową energię kinetyczną, która następnie przekłada się na przykład na energię cieplną. Więc podsumowując, w dyskutowanym procesie dzięki siłom jądrowym część masy zamieniana jest na inną formę energii. I wartość tej uwolnionej energii wynosi delta m razy c do kwadratu, a to się równa, napiszmy, 2 razy masa protonu, dodać 2 razy masa neutronu,
odjąć masa jądra helu 4 razy c do kwadratu. A to jest równe energii wiązania jądra helu 4. A to jest równe energii wiązania. Zaznaczmy sobie ten wzór. A więc przy połączeniu dwóch protonów i dwóch neutronów w jądro helu 4 uwalnia się z masy energia o wartości około 28 milionów elektronowoltów. Reakcje termojądrowe zachodzą na przykład w naszym Słońcu. I takim głównym procesem jest fuzja 4 protonów w jądro helu 4. Mówimy wtedy o spalaniu wodoru na hel. Proton to jest jądro wodoru. Proces ten jest kilkustopniowy, gdzie po drodze dwa protony zamieniają się na dwa neutrony i może powstać jądro helu 4. W Słońcu masa zamieniana jest na energię cieplną i szacuje się, że w każdej sekundzie Słońce traci około 4 miliony ton masy, a dokładniej 4,26. Nie chcę wchodzić w detale tego procesu. Dla zainteresowanych podaję więcej informacji w opisie do tego wykładu. Jedna ważna rzecz wymaga komentarza. Żeby doszło do połączenia nukleonów, na przykład w jądro helu 4, nukleony muszą się bardzo do siebie zbliżyć. Ale protony odpychają się siłą elektryczną, która jest tym silniejsza, im bliżej siebie są protony. Siły jądrowe uaktywniają się, gdy odległość pomiędzy nukleonami jest rzędu 10 do minus 15 metra. A zatem, aby protony mogły zbliżyć się na taką odległość, należy nadać protonom odpowiednio dużą energię kinetyczną, czyli nadać protonom odpowiednią prędkość. Może tutaj zrobię rysunek. Mamy proton, nadajemy mu dużą prędkość. Tutaj mamy proton. I w takiej sytuacji może dojść do zbliżenia pomiędzy tymi protonami. No i taka sytuacja pojawia się, gdy nukleony na przykład znajdują się w środowisku o bardzo dużej temperaturze. Tutaj mówimy o milionach stopni w skali Kelwina. Dlatego mówi się o reakcjach termojądrowych, bo wysoka temperatura pozwala na zachodzenie takich reakcji. No i na przykład szacuje się, że w jądrze Słońca, w którym zachodzą reakcje fuzji protonów w hel, temperatura wynosi około 15 milionów kelwinów. I tutaj jest jedna taka bardzo ciekawa sprawa. Jeśli policzymy bez efektów mechaniki kwantowej temperaturę potrzebną do zbliżenia się protonów na odległość 10 do minus 15 metra, to wychodzi około 10 do potęgi 10 kelwinów, czyli około 1000 razy więcej niż temperatura w jądrze Słońca. Wydaje się więc, że procesy fuzji protonów w hel 4 nie mają prawa zachodzić w Słońcu. Okazuje się jednak, że fuzja jądrowa może zachodzić w dużo niższych temperaturach, jak na przykład w jądrze Słońca, dzięki zjawisku tunelowania kwantowego. I w skrócie, tunelowanie kwantowe to jest zjawisko przejścia cząstki przez barierę potencjału, pomimo tego, że klasycznie cząstka nie ma wystarczającej energii. No i proszę Państwa, spoglądając na Słońce, warto pamiętać, że zachodzą tam ciekawe zjawiska fizyczne. Na koniec wspomnę o jeszcze jednej reakcji termojądrowej. Reakcji łączenia jąder wodoru 2 z wodorem 3 w jądro helu 4. Wodór 2, nazywany deuterem, zawiera proton i neutron w jądrze. Wodór 3, nazywany trytem, ma jądro składające się z protonu i dwóch neutronów. I reakcja ta wygląda następująco. Mamy tak, tutaj mamy proton oraz neutron i to jest wodór 2, czyli deuter. Okay? Teraz tutaj mamy tryt, proton, neutron, neutron, czyli to jest wodór 3, czyli tryt. Wodór ma zawsze jeden proton w jądrze. Teraz następuje fuzja jądrowa i otrzymujemy proton, neutron, neutron, proton, czyli jądro helu 4. I tutaj mamy jeszcze dodatkowy neutron. Ok, mamy jeszcze dodatkowy neutron, no bo na początku mamy 3 neutrony. I teraz łatwo się przekonać, że w procesie tym tracimy masę. To znaczy masa deuteru dodać masa
trytu jest większa niż masa helu 4, dodać masa neutronu. A więc w procesie tym musi uwolnić się energia, aby skompensować utratę masy. Mamy takie same rozumowanie jak wcześniej. No i ta uwolniona energia wynosi masa deuteru, dodać masa trytu, odjąć masa helu, odjąć masa neutronu razy c do kwadratu, czyli utracona masa razy c do kwadratu. Zaznaczmy sobie ten wzór. To jest uwolniona energia w tym procesie. I teraz jak się podstawi wartości mas oraz prędkość światła, to otrzymujemy około, tutaj napiszę 17,6 megaelektronowoltów. Reakcja ta jest wykorzystywana na przykład w bombach termojądrowych, zwanych też bombami wodorowymi. Wodorowymi, bo w reakcji tej bierze udział wodór 2 i wodór 3. To wszystko w tym wykładzie.